Kujutle, et oled väiketootja ja sa oled toomas turule uut toodet, näiteks jogurtit. Aga kuidas sa tead, millised emotsioone sinu potentsiaalne klient võib tunda, kui ta näeb seal poeriulil sinu toodet, sinu konkurentide toodete juures? Või kuidas sa sooviksid, et ta ennast tunneks? Minu nimi on Helen ja ma avaldan sulle saladuse, millised emotsioone inimesed siis tegelikult tunnevad, kui nad sinu toodet näevad. Kuna inimese otsustusvõimet mõjutavad suuresti tema emotsioonid, siis on oluline, et juba toote arenduse algusfaasis mõistame, milliseid emotsioone sinu toode inimestes tekitab. Samas NeuroX-i meetodid annavad meile võimaluse mõista inimeste esmaseid reaktsioone. Mis neile meeldib, mis neile ei meeldi, mis neid segadus sajab. Ja kõik see info aitabki tootemeeskonnal ja turundusel töötada välja klientidele meeldivamaid tooteid. Kui rääkida täpsemalt, siis oleme NeuroX-i kasutanud selleks, et luua efektiivsemaid veebikeskkondi, paremaid tooteid ja selleks, et suurendada klientide rahulolu. Kui varasemalt on neuroteadust peetud üksnes suurte ja rikaste korporatsioonide pärusmaks, siis meie oleme teinud selle kättesaadavaks ka väikese ja keskmise suurusega ettevõtetele. Tegelikult olegi mõtet ju riskida. Alati on hea saada kinnitus, et sinu disain on just see, mida sinu kliendid ootavad. Tule, valideeri oma ideed neuroteadusega.